Onthe vyũ ketawa Sharon Ndinda, na nĩko kokwĩthĩa kayũnengeleelya maũvoo kwa nzĩa ya meko mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩ matukũ 24 mweinĩ wa 11 mwakanĩ wa 2022. Vatiala mĩthenya mĩvũthũ nĩ kenda tũlike mweinĩ wa sikũkũ, mweinĩ wa Disemba. Na yu amba ũsisye maũvoo amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Amanyĩw'a ma Machakos University nĩmatwaisye maandamano Masakũ ve vavyũ. Nĩngũkũelesya. Masukulu kauta Kitui na Masakũ nĩmakwata ũtethyo wa lĩu amanyĩw'a maikeke mũtiani ĩvu yĩ ĩthei. Asyai nĩmenda mamanthĩwe kaindo yĩ syana syenũka mũvaka ngetha yũke, nũndũ ti kũseo nĩveũtonyeka. Na nzama ya NHIF kwenda Akenya onthe meyandĩkĩthye na silikalĩ ĩmamanthĩe kĩnandũ ũu w'onthe ũiiti waĩle. Vilingi wa maũvoo. Nĩ mũvea na ndaĩa mũno mũsyaĩĩsya nũndũ wa ũkwatĩanĩa naitũ. Nthĩnĩ wa mũtandao wa Facebook nũtwĩthĩa ta Mũtongoi TV, na ĩndĩ mũtandaonĩ wa Twitter @MũtongoiTVKE, Director Mwema wĩtũmĩa hashtag vilingi wa maũvoo 23915. Ambĩĩa na ndeto TV na ũyete ũtũmani waku mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩngwĩthĩa ngĩũsoma. Nenda twambĩe na maũvoo makonetye ũseseei kuma kauntinĩ ya Masakũ. Walany'o wa kĩsomo kĩmanyĩsyonĩ kya Machakos University nĩwavalaanĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩtina wa amanyĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ kũtwaĩĩsya maandamano na kũvinga lelũ wa kuma Masakũ kũthi Wote, maiteta kana nĩmethĩĩtwe mayĩkala na wia wa kũvithũkĩwa na kũng'ewa malĩ yoo kumana na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo ila siendee na kũkũsĩĩwa kĩsionĩ kĩĩ na mũsyĩnĩ wa Masakũ. O na wĩ o vo, maovisa ma volisi mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmavika kĩsionĩ kĩĩ na kũvovya nduuthĩ ila syĩ inookĩlaa amanyĩw'a asu maenda kũtwaĩĩsya maandamano katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Kwĩanana na komanda wa maovisa ma volisi Mohamed, silikalĩ nĩkũendeea kũsyĩmana na esilĩlw'a anene ma syĩko ii, vala waelesya kana nĩmambĩĩisye mũsako kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo na kũmekĩa mbĩnĩ amwe ma amanyĩw'a ala nĩ esilĩlw'a ma syĩko ii. Na ĩndĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Masakũ, Daniel Mwongela, nũkũtwambĩĩsya vilingi. Kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Machakos University kĩla kĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Vaa amanyĩw'a ala meusĩtwe nĩ syũa na woo na kũthata maendaa kũvinga lelũ mũnene wa kuma Masakũ kũthi Wote. Aingĩ moo maiteta ĩũlũ wa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo ila syĩthĩĩtwe syĩkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o na ila syĩthyũlũlũkĩte sukulu ũũ, kũla amanyĩw'a aingĩ mekalaa na ala methĩĩtwe mayasya syĩndũ syoo ta laptop, na angĩ kũvithũkĩwa masaanĩ ma ũtukũ na kũng'eewa syĩndũ syoo. Ĩndĩ maovisa ma volisi mailasimĩka kũlikĩla katĩ na kũvovya nduuthĩ isu, vala nduuthĩ isu syĩsĩ namba ũtambaĩkya maũndũ ma ũtandĩthya ũkalĩko wa Kathembonĩ na isio imwe sya Isilii na ingĩ sya Katolonĩ. Ĩndĩ nduuthĩ isu syesa kũvow'a vyũ ĩtina wa maovisa aa kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi, vala namo amanyĩw'a asu makwĩthiw'e na matũngwa ĩngĩ sukulunĩ. O na ũu wĩ o vo, kwĩanana na komanda wa maovisa ma volisi vaa kauntinĩ ya Masakũ, Isa Mohamud, nĩ kana mayĩsa kwĩtĩkĩla syĩko ta ithi siendee na ũtwaĩw'a, ndaumbũla kana nĩkwĩthĩĩtwe na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo isionĩ sya Kathembonĩ na mawĩthyũlũlũko ma sukulu ĩno, ĩndĩ aelesya kana nĩmaendee na ũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli, vala waumbũla kana kũvikĩa vu nĩmekĩĩte esilĩlw'a mbee wa 20 mbĩnĩ, vala amwe moo nĩ amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kĩĩ. The town is secure. I assure that the citizens and the people of Machakos are safe, and everybody will be safe. We are here to protect them. Not yesterday, but there are some students we have even charged with them with robbery with violence in respect of mugging. So some of them are victims and some of them are suspects. So it's complicated. So, but we will deal with whoever contravenes the law. Ũndũ wĩ o vo nĩwakũlya amanyĩw'a kũatĩĩa walany'o ũla waĩlĩte kavindanĩ kala meenda ũtwaĩĩsya maandamano ta aya, na elesya kana kũtwaĩĩsya maandamano matakũnĩte livoti kwa maovisaa ma volisi nĩ ũvathũkanu na mĩao. We will deal with criminals accordingly, according to the laws of the land. We don't expect people just to go into the town and start, you know. Some of the people are criminals and they want to take advantage and loot the supermarkets or the business in this town. We will not allow that. We will use full force of the law. And that is the time now you will see our true colors. We are accessible. We don't have any problem. So that we solve their problems. Lakini kama mtu ako na intention nyingine ya kuiba town, hiyo hatutakubali. Hiyo hatutakubali. Wacha niambie nyinyi ukweli. Hiyo hatutakubali. Syĩko sya ũvungũlu wa mũuo syĩthĩĩtwe syĩendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa Kathembonĩ, Katolonĩ, Mĩw'anĩ, katĩ wa isio ingĩ ila syĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, vala namo maovisaa ma volisi methĩĩtwe maendee na ũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli na kũmekĩa mbĩnĩ amwe ma esilĩlwa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kathembonĩ, mawakonĩ manene ma Machakos University, ala me vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Na ĩndĩ tũuma ngalĩko sya Masakũ tũthi ngalĩko sya Kitui, vala masukulu 81 ma mũsingi kuma Kitui matetheka na lĩu wa ũtethyo kuma kwa ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Kĩwambua Foundation. Aineena ĩvindanĩ ya kũaa lĩu masukulunĩ aa ma Kĩvou ĩla yĩ Mwingi Central, mũtongoi wa ikundi ĩĩ Fatuma Musyoka easya kana kĩtumi kya kĩko kĩĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a ma kĩlasi kya nyanya na kya grade 6 mainekalĩla mũtiani wa KCPE mayĩw'a nzaa. Nake Lina wa Mũsangi nũkunĩkĩlile na yu nũkũtũelesya. Masukulu monthe 20 ma mũsingi kuma wodinĩ ya Kĩvou Mwingi ya Katĩ nĩmatetheka na lĩu wa ũtethyo kuma kwĩ shirika ya Kĩwambua Foundation, ungu wa ũtongoi wa seneta wa kaunti ĩĩ Enock Kĩwa Wambua. Kavindanĩ kaa, amanyĩw'a ma grade 6 na 8 mavanĩĩwe kwĩkalĩla mĩtiani ya KCPE wiki twendete. Nĩ ĩseso ĩla yatwaĩĩswe sukulunĩ wa mũsingi wa Ĩthũmbĩ, vala alimũ ma masukulu aa makwata lĩu wa kũtetheesya amanyĩw'a ĩvinda ya mũtiani. Oneena ĩtina wa ĩseso ĩĩ, Fatuma Kasyoka, na ũla nĩ ovisaa mũnene wa Kĩwambua Foundation, nĩwaelesya kana nĩmanengete masukulu 81 ma mũsingi wodinĩ ya Tharaka Mutha, na kwĩsĩwa nĩmanengane lĩu wodinĩ ya Kĩvou nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a maineka mĩtiani na nzaa kumana na yũa yĩla ĩneethĩĩtwe kw'o. Nĩtawa Fatuma Kasyoka, naandĩkĩtwe nĩ Kĩwambua Foundation, foundation ambayo nĩ ya seneta witũ Wambua Kĩo. Program ila twĩ nasyo kwa foundation nĩ kũnenge syana sya primary schools lĩu na kũ make sure candidates maitũ ma class 8 nĩmeeka mũtiani mate na nzaa. So far tũnenganĩte masukulu monthe ward itatũ. Tũnenganĩte Tharaka, twanengane Ndau Malalani, na suo tũkie ũnengane Kĩvou ward. So far tũnenganĩte 81 schools, na twenda kũmũvoya andũ ma biashara, andũ ala makwĩw'a mena ngoo ya kũtetheesya, moke ma support program ĩĩ ya Kĩwambua Foundation, kenda wĩthĩle syana sitũ nĩsyasyoka sukulu site na nzaa, nĩsyatonya kwĩka mĩtiani site na nzaa. Asanteni. Sami Mũnyithya, MCA wa ward ĩĩ, nĩwaelesya kana kĩsomo nĩkĩthĩĩtwe kĩtambaĩkĩte mũno kumana na nzaa. Oweta kana amanyĩw'a aa nĩmothi kwĩka mĩtiani mena mũuo. Ena kwa ũkuvĩ na kũtũkwatĩĩa tũimanza vandũ tũtonya ũkwata ũsaidizi, nĩkwĩthĩa alimũ maingĩ ala me nthĩnĩ wa Kĩvou ward katika sukulu sitũ sya primary nĩmethĩĩtwe maikũlya mũno makwasya syana syĩthĩwa nzaa mũno, kwĩ lĩu, ona kũla ikuma kũu syĩtonya ĩka mũtiani nesa. Ĩndĩ nĩthĩiwe na ĩvuso ya kwĩsĩla ovisinĩ witũ na ĩkũlyo yakwa kwa kĩũsũngĩa. Twakwata lĩu ũmũnthĩ, makunia 60, ala twakaũya masukulu 20. Kĩla sukulu ya Kĩvou ya primary ĩkwĩka mũtiani yonthe nĩtwamĩnenga mũsele, ngunia itatũ, na twĩtũngĩa Ngai mũvea. Na kĩngĩ, ngũtũngĩa alimũ mũvea nĩkwĩthĩa nĩmatũnga mũvea mũno masya kana ĩseso ĩĩ ya kũmanenga mũsele vandũ va ũmaandĩkĩa kala kakadi ka nĩngũmũwishi, nĩyo mew'a ke kaseo mũno. Kwoou tũvoya Ngai, mbua nũndũ ĩendeea kua, kwĩthĩa andũ maitũ nĩmaendeea na ũsaidĩka, na tũendee na ũmantha nĩ kyaũ kĩngĩ kĩũka, ona teka kũu masukulu, tũkahakikisya kana ona andũ ala maitũ me kũla ground nĩtwamasaidĩa, nĩkwĩthĩa twĩsĩ kwĩna nzaa, na ĩvinda ya mbua inya mbĩtu, kũno kwitũ Kĩvou mbua ndĩnesa kua, kana kũu kwĩ Kitui County karibu yonthe. Kwoou nĩtũnga mũvea. Mr Dominic Njagina, ũla nĩ mwalimũ mũnene sukulunĩ wa mũsingi wa Mwingi, nĩwaelesya kana sukulu ũũ wĩna amanyĩw'a mbee wa 200 na ala meũthi kwĩka mũtiani, o vala waweta lĩu ũũ ta ũmatethya vanene amanyĩw'a aa na ala methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ kumana na nzaa. Standard 6 ni 125, candidates wale wako standard 8 nao ni 99. So in total niko na candidates around 200 and above. Na nimekuwa nikijaribu kuongea na wazazi vile tutajipanga, watafute kila mzazi kama shilingi 100 tuweze kupikia watoto chakula wakati wa mtihani, lakini imekuwa ngumu zaidi, na sababu leo tumesaidika, wale watoto ambao walikuwa wanaona kama hawatapata lishe wakati wa mtihani, na wajua wakati wa mtihani mwanafunzi anafaa kuwa amepewa free time, awe hana stress. Akiingia kwa mtihani akili yake iko pale, lakini sasa wakiingia wakiwa na ile mchele watakuwa wana lishe, na hiyo itawafanya vizuri wakati wa mtihani. Kwa hivyo mwenye ametusaidia Enoch Kioko, tunasema asanti, Mungu ambariki na aendelee hivyo hivyo kusaidia watoto. This is the future generation, tuangalie, sababu kama pale town wengi ni wametoka kule kwa chokora, zile familia ambazo hazina kitu, jioni ndio wanaenda kujitafutia chakula. Unakuta kuwa ya kwamba wakikuja shule, wakati mwingine walimu ndio wanawasaidia. So wakati usaidizi kama huu unafika shule, tunashukuru. Nĩ ĩseso ya kũaa lĩu masukulunĩ ma mũsingi, vala yasitwaĩswe sukulunĩ wa Ĩthũmbĩ, vaa wodinĩ ya Kĩvou, vala masukulu 20 mavikie kũtetheka na lĩu ũũ kwa amanyĩw'a. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa Kĩvou, Mwingi ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea mũno Lina Mũsangi. Dan, nĩthi asu kwa kwingĩ masukulu mbee wa 130 nĩmatetheka na lĩu wa amanyĩw'a ala mekwĩkalĩla mũtiani wa kĩlasi kya nyanya na ũla wa grade 6 ũla ũvanĩĩwe kwambĩĩsya kyumwanĩ tũendete. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Caleb Mule Mutiso, aineena kavindanĩ kala wambĩĩsye walany'o ũũ, nĩwaelesya kana no kwĩtha aitwaĩsya walany'o ũũ masukulunĩ onthe kĩlionĩ mbunge kĩĩ kya Masakũ. Ĩngĩ Caleb Mule nĩwaelesya kana nĩmekũendeea kũkwatanĩa na anene ma masukulu kũthĩnĩkĩa mathĩna ala methĩĩtwe masukulunĩ ma mũsingi na ala ma sekondalĩ. Daniel Mongela. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Caleb Mule Mutiso, ndaneenea sukulunĩ wa mũsingi wa Machakos Township Muslim, ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, ĩvindanĩ yĩla wambĩĩsye walany'o wa kũnyaĩĩkya lĩu kwa syana ila syĩkwĩkalĩla mũtiani wa mũthya wa mwaka. Nĩwaelesya kana mambĩĩsye walany'o wa kũnyaĩĩkya lĩu kwa masukulu 139, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmethĩwa na ĩvinda yaĩlu vaa maendee kwĩkalĩla mĩtiani yoo ya mũthya wa mwaka. Na o kwa kĩtuminĩ kĩu, nĩtaete lĩu wa sukulu standard 8 na standard grade 6 mayĩka mũtiani ũla meĩtha maitũmĩa kwa mĩthenya ĩsu yĩ ĩtatũ. Kĩla sukulu nĩkũkwata o lĩu wayo nĩ kenda wĩse ĩthĩa syana iyĩka mũtiani nĩsyĩtha siĩte o nesa. Nũndũ nĩmwĩsĩ ũndũ kũilyĩ kwĩna nzaa. Generally, Kenya yonthe kwĩna nzaa. Ona nĩtũkwatĩte cases o fulani fulani kuma masukulu, ũkethĩa kana nĩkathi sukulu na nĩka faint nũndũ wa nzaa. Ĩngĩ nĩwaelesya kana vena vata mũnene wa ngwatanĩo ingĩ ite sya kĩsilikalĩ, o ũndũ ũmwe na atongoi onthe kũatĩanĩa vamwe na kũĩkĩĩthya kana lĩu nĩweethwa ndũnaĩkya masukulunĩ. Ndaelesya kana no isio mbingĩ vaa nthĩ ya Kenya nĩsiendee na ĩkũmbĩlwa nĩ nzaa, na syana mbingĩ iketha mũisyonĩ wa kũũngamya masomo nũndũ wa nzaa ĩsu. O kũkũ masukulunĩ. Kwoou nĩtooka in our small way, na nĩngũkũlya any other person, mũfadhili yoyote, business people, na ala angĩ onthe, na aheshimiwa ala angĩ, makatata o kũsisya ũndũ matonya ũtetheesya masukulu maitũ na syana sitũ ĩvindanĩ yĩĩ kwĩ nzaa na yĩĩ meĩka mũtiani, nĩ kenda wĩse ĩthĩa mayĩka mũtiani kana nĩke comfortable, kayĩw'a nzaa. Maybe we can bring out the best in that child. Na Nake ovisa mũnene wa kĩsomo vaa Ũkamba wa Masakũ, Simon Mũtemi, aneena ĩvindanĩ yĩla wakũsĩĩa kwambĩwa kwa walany'o, nĩwaelesya kana maũndũ onthe yu nĩmombanĩtw'e, na amanyĩw'a onthe ma kĩlasi kya thanthatũ na kĩla kya nyanya, o ũndũ ũmwe na ala ma sekondalĩ nĩmeyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte, na ndĩkwatĩwa kwambĩĩsya kyumwanĩ tũendete. Nũndũ wa mũvea mũnene, nũndũ wa gesture ĩla weeka ya kũete candidates sitũ lĩu this particular time when they are going to sit for exams. Mine is just to say, on behalf of our schools, our head teachers and our candidates, thank you very much, Mheshimiwa. This gesture will go a long way to assisting our candidates, even perform better than they could have done without this support. Njaa iko, kila mtu anajua. We are prepared for exam. On Monday, I said all systems go, our candidates are going to sit for exams. We are ready. All logistics are in place. Nzaa yĩthĩĩtwe ĩendee na ĩkũmbĩla isio syĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Masakũ, vala silikalĩ ya kaunti na ĩla ya katĩ syĩthĩĩtwe inyaĩĩkya malĩu. Ĩndĩ kũvikĩa vu, kĩthito kyu kĩinesa ũvikĩa amanyĩw'a onthe, vala amwe maendee na ũthĩna mũno nĩ nzaa, o ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩĩwa mbua nini. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa mũsingi wa Machakos Township, ũla wĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ. O tyo kauntinĩ ya Masakũ na maũndũ makonetye kĩsomo, nĩvatonyeka ene nthĩ makaendeea kwĩsĩla ũito mbeange ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a maendee kũsyoka mĩsyĩnĩ ĩtina wa masukulu kũvingwa. Ũu nĩ kwĩanana na amwe ma ene nthĩ kuma isionĩ sya Matũngũlũ ala mekũelesya kana ũkwati wa asyai aingĩ nĩ mũnini ĩvinda yĩĩ kwĩna mathĩna kĩvathũkany'o, wĩvo thĩna wa nzaa ũla ũtanamba kũkwata ũsũngĩo mũlũmu. Kwĩanana na ene nthĩ aa, vena vata wa silikalĩ ĩsisye nzĩa sya kũendeea kũkwata mbau ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana kũvingwa kwa masukulu kũinaete thĩna mĩsyĩnĩ, na kũĩkĩĩthya kana mĩsyĩ ĩla mbinyĩĩe kĩũkwati nĩyeethĩwa ĩtonya kũkwata lĩu wa ũtethyo kũvikĩa yĩla ngetha yĩvika isionĩ mbingĩ. Na ĩndĩ Boni wa Mũtĩsya nĩwe ũkũtũnenga ngewa ĩno. Kyumwanĩ kĩĩ, amanyĩw'a nĩmaendee na uma masukulunĩ na kũsyoka mĩsyĩnĩ nthĩnĩ wa ũthyũmũo ũla mekwĩkwatĩw'a kwĩkala kwa ĩlungu ya myei ĩlĩ. Na yu kwĩanana na amwe ma ene nthĩ kuma isionĩ sya Matũngũlũ nĩmaelesya nĩvatonyeka vakethĩwa na ũito mũnene ĩla amanyĩw'a me mĩsyĩnĩ kwĩthĩwa kwĩna nzaa nayo isionĩ mbingĩ, namo asyai mate na ũkwati wa kũea amanyĩw'a ĩla me mĩsyĩnĩ na maĩle kwĩthĩwa maikwata ũtethyo. Nĩneew'aa kwĩ kũndũ Makueni, Kitui, ngew'a ĩkũnenganwe lĩu. Yu mwĩmbĩa yu, we tũtonya kwĩka ata? Nũndũ asu weka masavu, mamotoewa lĩu. Kũu kwitũ tũina lĩu. Tũina lĩu. No wĩkasie, no wĩng'ang'ie, ũũe lĩu. Yu vau ndyĩsĩ yu, mũsumbĩ mwa ndimanya yu. Ona etha Masakũ mwa, ndũntha nũmenete mũno at least. Mwa, sisya at least, ona kũu kwitũ twĩona nzaa. Tia twĩna nzaa. Kĩĩ maweta kyumanĩtwe na kwĩthĩwa mawĩa maingĩ mate na ũkwati mwĩanĩu, na ũndũ amwe ma atongoi mambĩĩe matambya ma ũnyaĩĩkĩsya amanyĩw'a ala mekwĩthĩwa maĩka mĩtiani malĩu ve vata, o namo ala me mĩsyĩnĩ makanewe ũtethyo wa lĩu. Na kwĩ ona nzaa, na ĩngĩ na tũlisyo twemeie mũũndanĩ, na mũtu nũũ nũvandie Ruto ndyĩsĩ, ũnatwĩaa sila, sila, sila ekũkwenza, na ũnatwĩie walika kĩvĩlanĩ nũũtũsũvĩa, yu nĩkĩtew'a ndisaanĩw'a. Kwatũelesya ũndũ vekwĩthĩwa mbee wa vau, nũndũ yu twasyoka ala mawĩanĩ maitũ makũũ ve ũthi naĩ. Yu ethĩwa maivikĩa na ũkwata ũtethyo nĩvatonyeka ĩvindanĩ ya ũvingũa wa masukulu mwakanĩ ũkĩte makethĩwa na ũito mũnene kumana na ũnyivu wa ilovia kana mbesa sya kũĩva masukulunĩ, na kĩĩ kũtũnga maũndũ moo na ĩtina. CDF ndĩnaũka, ona mbasarĩ inavetangiwe. Yu syana isu kũkwĩsĩkĩla myei ĩlĩ. We wona tũivika vu, yu takwa mũsyai, yu nĩwĩsĩ vu nĩtha nĩ mũũmĩku mũno vyũ. Ũnĩĩkania ata? Mũsumbĩ, mwa, at least, mwa tũsiw'e, we tũtonya ĩka ata? Ithyĩ twĩ ma ũkwati wa nthĩ, twĩ ma ũkwati wa ĩũlũ, twĩ ma ũkwati wa nthĩ. O ta mĩthananĩ ĩla ĩngĩ, maũndũ mekwatĩĩwa kwaĩla yĩla amanyĩw'a maendee na ũsyoka kana kũlika masukulunĩ, na ĩngĩ kwĩthĩwa maendete kũndũ kĩvathũkany'o. Kyumwanĩ kĩĩ na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ngalĩko sya Tala mawĩa meoneka mate ma kwaĩla, kĩla ene nthĩ maweta kana kyumanĩtwe na ũkwati mũnini, na ĩngĩ thĩna mũnene wa kĩũkwati na nzaa ũla ũendee na ũkwata ene nthĩ aingĩ. Safiri kutoka Tala kwenda Machakos. Tumefika hapa Tala, tumepata fare iko juu sana, haiko chini. Lakini na bado magari haziko, ndo nafikiria ndo maana fare iko juu. Tunalipa, wanasema ni 220, 250. Tunalipanga 120 ama 200. Yaani ĩkĩtosaanĩw'a nũndũ tũnesokw'a na kuma kwakya, syana niye syenũka. Syusũanĩte vaa stage, syendete Ilovi, itwĩkw'anaa Ilovi. Yu ala me mbesanĩ no ama matatũ, yu ndyĩsĩ. Nũndũ yu ũmũnthĩ, ngalĩ ũndũ syĩkuanĩte, mota mbingĩ no isyũngamĩte. Na sawa, lakini ingĩ no siũkuana. Kuma vaa Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na nĩ mũno mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Boni Mũtĩsya nĩ kũtũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ, na nĩtũsyoketha ĩtina maũvoo kauta. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele, mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all worth of wisdom, teaching and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Kambuni ya Warren Mabati Factory Limited nĩendeee ũtatĩthya ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya ndoto yaku nĩyanĩĩa. Nĩtũseũvasya mavati kwĩanana na wendi waku, vala ũtonya kũia kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 kya mbesa syaku. Nĩtũseũvasya langi, ũasa na ũthanthau kwĩanana na wendi waku. Tanĩa ũthũkũmi witũ wa kĩwango kya ĩũlũ ta kũĩkĩĩthya nĩtwakũvikĩsya mavati aa kwa mĩtũkĩ mũsyĩ kwaku vate kũĩva kĩndũ. Twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ya mavati ta Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na oyu twĩ na Espana Tile, ĩla ĩkwendeesya o mũno. Rhino Mabati twĩ Kitengela lelũnĩ wa Namanga. Oyu twĩ na mũtalatala wa kũĩva o mbola na ũyĩendeea kwaka. O ĩngĩ no wĩtye oda yaku kwĩ ũmũnthĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, ũla nĩ Rhino Mabati. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0729628199, kana 0795291816. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki, mbũi no yũke ĩkaya kĩala kyaku. Rhino Mabati Factory Limited, twĩyake na mavati maitũ. Nĩ mũvea na ndaĩa mũno mũsyaĩĩsya nũndũ wa kwenda kwĩkala naitũ. Nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ĩndĩ tũsonge na mbee, nzama ya kũũngamĩa kĩnandũ kya ũiiti kwa ene nthĩ, NHIF, yu yĩendeka, kana yĩendekethya nĩ kana ũandĩkĩthya wa ene nthĩ ungu wa walany'o ũũ wa NHIF wĩthĩwe wa lasima kwa kĩla mwene nthĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya mwĩana wa kĩnandũ kĩĩ. Ĩngĩ, NHIF yĩendekethya vethĩwe na mĩtalatala yĩ mwanya ya kũmanthĩa kĩnandũ kĩĩ mbesa mbĩanĩu nĩ kana kũkĩtonyethya kũthangaasya ũiiti wake kwa kĩla mwene nthĩ, na mũno mũno ala mate na ũkwati mwĩanĩu. NHIF yaneena kĩĩ kavindanĩ kala yakomana na nzama ya mbunge ya ũiiti mawakonĩ ma kĩnandũ kĩĩ mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi kũneenanĩsya ũndũ wa kwaĩlya NHIF maũndũnĩ ma ũiiti. Na ĩndĩ Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Ũũngamĩi wa kĩnandũ kya ũiiti kwa ene nthĩ onthe, NHIF, wĩendekethya silikalĩ ĩkasange nati maũndũnĩ ma umya kĩnandũnĩ kĩĩ kya ũiiti ethĩwa nĩvatonyekana kũandĩkĩthw'a kwa ene nthĩ walany'onĩ ũũ ũtw'ĩkĩthw'e wa lasima ta nzĩa ĩmwe ya kwongela ũtalo mũnene wa ene nthĩ ala aseseeye ungu wa NHIF. We need both government and non-government partnerships, and I said that in the beginning. And some of it is in legislation, others is in proactive action. Legislation already says you cannot get services in government if you do not have an NHIF card. So, you know, to implement those contributions, NHIF will have to do regulations which they'll bring to Parliament, and the regulations will go through the public participation so that all Kenyans are able to participate and they feel that they have been involved in the process and is acceptable to them. Ũũngamĩi ũũ wĩ mbee wa kĩkalo kya nzama ya mbunge ya maũndũ ma ũima wa mwene nthĩ na ũiiti nĩyathingĩla vena vata mũnene wa ngwatanĩo sya kĩmbene kũthũkũmĩthw'a kwa wingĩ, no kana kũĩkĩĩthya vena ilovia mbingĩ siũlika kĩnandũnĩ kĩĩ nzikayonĩ sya kũvikĩa ene nthĩ onthe maũndũnĩ ma ũiiti kwa nzĩa yĩna wĩananu. The financing of NHIF is purely from contributions. 100% from contributions, your contributions and my contributions. Now, in those other countries where they have also only at primary or secondary level, they have a long line of tax fund that is included. And for us also, as we are looking to improve on other services, especially like preventive, if we can include tax financing, then we would be able to do that. Na no kana kwaĩlya ũthũkũmi wa NHIF, mbunge nĩyakũlya nzama ĩĩ ĩkwatĩanĩe kwa vakuvĩ na silikalĩ sya mĩtiũko kũandĩkĩthya ene nthĩ aingĩ ungu wa walany'o ũũ, na ũla silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩvanĩĩe kũũtũmĩa kũvikĩa ũiiti wĩna wĩananu na wa kũĩkĩĩka na mwaĩlu kwa kĩla mwene nthĩ ũla ũkwĩtwa UHC, yani Universal Health Coverage. You have the primary responsibility to ensure that all these rural folks who are not going to private entities also have the opportunity. If you say "Afya yangu bila stress," was that correct? Correct. All the stress of people who cannot afford to access healthcare have come to the pockets of these MPs. Yes. Because health is both a devolved function and a national function. And mostly what is happening is majority of the health services is at the county level. So we will partner with the county government to make sure that where our role as legislators is provided for, we shall do. O na ũu wĩ o vo, mbunge nĩyaweta kwĩsĩla komitii ĩĩ yĩthĩwa yĩithũima ũthũkũmi wa mĩvĩa ĩngĩ mbee wa 30 ĩla yĩna kĩanda kĩnene maũndũnĩ ma ũiiti, kũvetanga maũvalũku ala methĩwa maendee kwĩkolya sektanĩ ya ũiiti kwa ĩlungu yĩasa. Tomorrow we'll also be in the KEMSA to understand how KEMSA is working, and we've done a series of these kind of tours. We'll be visiting KEMRI, we'll be visiting, we have about 17 semi-autonomous government agencies in the medical services, and we have another close to also 17 on the health standards department. Na o na kũtw'ĩka masivitalĩ maingĩ ma silikalĩ na ma kĩmbene nĩmaendee kũiita ũu kwĩsĩla kĩnandũ kya NHIF, vethĩĩtwe na kĩĩo kana vayĩthĩĩtwe na wĩananu ũiitinĩ kwĩsĩla walany'o ũũ, kĩndũ kĩla yu silikalĩ, mbunge na ene nthĩ methĩĩtwe maikũlya kĩkunĩkĩlwe. I can give you a small note on the same, that with this new machine and the technology available, we will be able to reduce the cost almost to 30 to 40% in terms of total treatment, which is also being now supported by NHIF, National Health Insurance Fund. So overall, if you see, the cost comes down to more than 80%. We are treating patients through NHIF, and it's not now like we have started just now, it's from years we are treating the patients. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mũno Mwaka, na ĩndĩ tũkĩte kwaku Onesimus, na ĩndĩ tũtambĩte ũvika kwa Onesimus, maũvoo ala meku nĩ kana mũvea wa ũnyaĩĩkya wa sitima Kenya Power kana KPLC nĩwaĩkĩĩthya kana nĩ kwĩna blackout kana kwĩ kũndũ kwingĩ kũte na sitima vaa nthĩ ya Kenya, na wasya nĩwamanya maũndũ asu na nĩwendee kũatĩĩa nĩ kenda ĩndĩ wĩsĩthĩa sitima nĩwasyoka vaa nthĩ ya Kenya kĩla vandũ. Na ĩndĩ twĩsonga na mbee tũthi kwa Onesimus, memba wa mbunge ya Kitui kuma wadinĩ ya Tharaka, Mũthengi Ndagara, nĩwaĩkĩĩthya kana mũtalatala, kana nĩwathakya mũtalatala mbungenĩ ĩĩ aikũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩkĩa ilovia sya kũseũvya malelũ kauntinĩ ĩĩ, na mũno ala meũkwatany'a kĩsio kĩla kĩna mũlati wa silikalĩ nene wa kwaka silanga wa High Grand Falls kũya Tharaka Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui. Na ĩndĩ Mũthengi easya kana itumi sya kũseũvw'a lelũ ũũ nĩ kũtetheesya ene nthĩ vamwe na ala manengiwe ianda syĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa mũlati wa waki wa silanga ũũ nĩ silikalĩ nene kũtwaĩsya ũtandĩthya na ene nthĩ ma kaunti ya Kitui nĩ kana kũkĩlya ũkwati wa kaunti ĩno ya Kitui. Na Onesimus Kyalo nũkũtũelesya. MCA wa ward ya Tharaka ĩla ĩ Mwingi ya ĩũlũ, Mũthengi Ndagara, nũthakisye mũtalatala mbungenĩ ya kaunti ya Kitui kũsukumĩa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla kũla kwĩ Ngavana Julius Makau Malombe avikĩe na kũvatha ilovia sya kũseũvya malelũ na mũno ala matonya ũtũmĩka ĩvindanĩ ya waki wa silanga mũnene wa High Grand Falls Square wodinĩ ya Tharaka Mwingi ya ĩũlũ, ũla ũvanĩĩtwe nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. Members, this is a very important project because if Kitui County Government will not take a lot of consideration to what this project entails, it means that many of the things or some of the processes that our people need to benefit from, Kitui County residents will be left out. Mũthengi eweta kũseũvw'a kwa malelũ asu kũkatetheesya vanene kwĩana kwa ũkwati wa kaunti ya Kitui na kũtetheesya ene nthĩ vamwe na ala manengetwe kĩanda kya ũthũkũmi mũlatinĩ ũsu kũtwaĩsya ũtandĩthya na ene nthĩ ma kaunti ya Kitui. The government need to be strict to make sure that at the end of the day, Kitui County, through our governor, puts necessary infrastructure to make sure that we are not overtaken by Embu, Tharaka Nithi County and Meru counties. Because you realize that accessing the place that is Kivuka from Tharaka Nithi is quite easy because Tharaka Nithi have already put up necessary infrastructure like roads. They have put all their roads to that place, murrams, so that they benefit from this. Ĩngĩ nĩwaweta kana kũlea kũseũvw'a kwa malelũ Kitui nĩkũtonya kũete ũkũna mũnene kwĩ mwene nthĩ na ala matonya ũtetheka na waki wa mũlati ũũ na kũtonyethya kaunti ingĩ mũtũinĩ ila syĩ na malelũ maseo ikwate ĩvuso ya kũkwata investors kumana na mũlati ũũ na ũla wĩ kauntinĩ ya Kitui. All the machinery already, about 60% of that machinery is heading through Embu route to Tharaka Nithi route. And therefore, we want to make sure that as members, we are keen on this, so that we ensure that even Kitui government through our governor, we are able to put the necessary infrastructure there so that we lure these contractors to make sure that they pass through Mombasa, Kitui, all the way to Mwingi, using Kase or even Sekuru. Mũlati ũũ wa iGrand 4 ũvanĩtwe kĩmanza kya silingi bilioni 425 nĩ silikalĩ nene, vala MCA ũkũweta ala mena kĩanda kya kwaka silanga ũũ yu metũmĩa malelũ ma kaunti ya Tharaka Nithi na ĩla ya Embu kũlika wodinĩ ya Tharaka kĩsionĩ kĩla mũlati ũũ ũkwambĩĩsya. Mbunge ya kaunti ya Kitui ĩkwatw'e kũneenanĩsya ĩũlũ wa mũtalatala ũũ na kũkũlya ngavana wa kaunti ya Kitui Julius Malombe avikĩe na kũvatha ilovia nĩ kenda kũseũvya malelũ asu, kũtonyethya investors vamwe na mavundi ala meũthũkũma mũlatinĩ ũsu kũkĩlya ũkwati wa kaunti ya Kitui. Personnel of around 3,000 people, those who be constructing the dam, and there will be opportunities for employment for about 5,000 job opportunities. So if you miss on this, because for instance, if those people are able to settle in Kitui, or they're able to settle at a place like Sekuru, or they settle at a place like Kase, or maybe somewhere in Tharaka Ward, you realize the economic impact that these people will bring. The government of Kitui County government may fail to invest maybe 500 million shillings and they lose over 50 billion that they can get to get that money in circulation in the economy of Kitui County. And therefore, as members and members of this house, we should be upstanding to make sure that at the end of the day, we harness that advantage for our people. Ĩvindanĩ silikalĩ nene ĩvanĩte kwambĩĩsya mĩlati kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Kitui, amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmo mananenesya vata wa ũndũ mĩlati ĩkũvikĩa na kũtethya mwene nthĩ. Menanenesya vata wa kũia ilovia no kana kwaĩlya malelũ ma kaunti ya Kitui nĩ kenda kũtetheesya ala makethĩa na ianda nthĩnĩ wa mĩlati ĩĩ vamwe na ene nthĩ kwĩthĩa mena mĩendele ĩla meũtambũka kũla kwĩna mĩlati ĩsu na kũkĩlya ũkwati wa kaunti ya Kitui. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo kuma myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twamba ũsonga kũndũ kũngĩ, ngavana wa kaunti ya Kiambu, Kimani Wamatangi, elasimĩka kũsyokethya ĩngĩ mesanĩ ya kũnyuva maminista angĩ atano ĩtina wa komitii yĩ mwanya ya kũthoima masyĩtwa ma andũ 10 ala ũnendekethetye matw'ĩke maminista kũvĩtũkĩthw'a atano na kũlea atano. Atano ala maleilwe mewetekana ta mate na ũmanyi wa kwĩana ĩũlũ wa mĩvĩa ĩla molotetwe. Kĩthito kya ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ kũtata kũkũlya komitii ĩsu kũmavĩtũkĩthya masyĩtwa onthe kĩinasya matunda ma MCA maithingĩlĩla kana mo meũngama na ũw'o na ti kũlũngwa nĩ ovisi wa ngavana kana vinya o na wĩva. Order. Order, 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 order. I stand to oppose the nominee. One, on ground that the appointment committee gave him 67 marks, and the other one, he doesn't have well about agriculture. And yes, as you know very well, this country, economically, backbone of this country or our county is agriculture. So it needs somebody who has got skills, experience, and well connected with the agriculture affairs. It is in future the appointing authority, when giving us or bringing the either a list of nominee here, they abide with our constitution, which states very clearly that for any appointment, you have to observe two-third gender rule and somebody who is disabled, because disability is not inability. And as you can know, I was elected by Lari Kirenga people as a disabled candidate. So it is a good sign that even the disabled can be given even CEC or chief officers and perform. You have at least been able to pass five motions out of the 10, and by a big margin, this is a plus for us. All assemblies, the executive always tries to have a hand in when it comes to motions for obvious reasons. But in this instance, we decided that we are going to be independent thinking, and anybody who had a thought that this would be a rubber stamp assembly, that notion has been dispelled. I want to state very categorically that Kiambu County Assembly is very independent from any external forces, but it will be more independent. It will be more independent the moment we shall have our exchequer directly from Treasury directly to the Kiambu County Assembly. Na ĩndĩ tuma ngalĩko sya Kiambu nĩtũthi kũya kĩsũanĩ. Mũvĩa wa ũtalii kauntinĩ sya kĩsũanĩ nũkwĩkwatĩwa kũkĩla kwa kĩlungu kĩnene ĩtina wa kũkwata ũtethyo wa kĩmanza kya silingi milioni 80 kwĩsĩla mĩlatinĩ kĩvathũkany'o kuma kũla kwĩ silikalĩ ya nthĩ ya Portugal vatanĩ wa kwaĩlya ũtalii na kĩthĩo kya kaunti thanthatũ sya kĩsũanĩ. Kwĩanana na Emmanuel Nzai, ũla nĩ CEO wa ngwatanĩo ya kaunti sya kĩsũanĩ, Jumuiya ya Kaunti za Pwani, ngwatanĩo ĩĩ ya silikalĩ ya Kenya na Portugal nĩkũete myanya ya mawĩa kwĩ amũika, vamwe na kwaĩlya maũndũ ma kĩthĩo na ũtalii kauntinĩ sya kĩsũanĩ. Angelina Wamũsee. Walany'o ũũ wa kĩlungu kya myaka ĩlĩ ũvikĩĩte makundi kĩvathũkany'o kuma ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ, na ala mavikĩte kũtetheka nĩ kĩmanza kĩu kya silingi milioni 80 nĩ kana kwaĩlya syĩthĩo sya mbaĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ syonthe thanthatũ, kyelelonĩ kya kũkĩlya aamwaitũ na aamũika kwĩsĩla mĩlatinĩ kĩvathũkany'o, o ta ũndũ Emmanuel Nzai, CEO wa ngwatanĩo ya kaunti sya kĩsũanĩ, ũkũelesya. The grant is for about 80 million Kenya shillings, about 669 euros, thousand euros. And so it's a very, very big occasion for us. Most of the recipients are drawn from all the six coastal counties on tourism, culture and heritage. But more important for us, this is a very good example of the Go Blue project in partnership with the six coastal counties and the Kenya government on how it goes in deeper to unlock the value chain of tourism, culture and heritage as part of the blue economy. Grant ĩĩ na ĩla nĩ kuma kũla kwĩ silikalĩ ya Portugal kwĩsĩla kwĩ project ya Go Blue, na ĩla yĩ ungu wa ngwatanĩo ya kaunti sya kĩsũanĩ, yĩkwatiwe kũete ũvuũkyo mũnene sekitanĩ ya ũtalii kauntinĩ sya kĩsũanĩ na kũkĩlya aamwaitũ na aamũika nthĩnĩ wa mĩlati kĩvathũkany'o. Ũũ nĩ kwĩanana na ambassador wa nthĩ ya Portugal vaa Kenya, Ana Filomena Rocha. This project has an added value of investing in people. And people is really the wealth of a country. And for us, it is really a pleasure to invest in the Kenyan people, in the area that for us is extremely important, which is the sea on one hand, and the tourism, for which we have a recognized value and experience that we would like to share with the Kenyans. O na ũu wĩ vo, mũvango ũũ wĩ na kyelelo kya kũvikĩa ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o vaa kĩsũanĩ na kũmamanyĩthya maũndũ meũkonĩa kũlũlũmĩlĩĩlya kĩthĩo ta nzĩa ĩmwe ya kũkwata atalii kuma nthĩ sya nza. Kwale County kuna mashirika mawili yamepata hundi, wamepata usaidizi moja kwa moja. Tena pia kuna mashirika mengine matano ambayo yatapata usaidizi kupitia kwa shirika moja ambalo pia limepewa fedha. Shirika hilo litakuwa na jukumu la kwenda Kwale na kuweza kuangalia ni mashirika gani madogo madogo ambayo itaweza kufanya kazi nazo. Tuna imani kwamba katika wakati huu ambao uchumi uko mgumu, kwamba vijana wa Kwale kupitia harakati hii wataweza kuboresha hali zao za kiuchumi kwa sababu ya usaidizi huu ambao imeupata kupitia kwa serikali hizi za pwani na kupitia kwa uunganishi ambao umetekelezwa na jumuiya ya kaunti za pwani na kupitia kwa usaidizi huu ambao umetoka kwa serikali hii ya Portugal. Amon Hinga, na ũla nĩ ovisaa kuma ĩkundinĩ ya Kwetu, na yĩla yĩ kauntinĩ ya Kilifi, nĩwaelesya kana nĩmatethekete nĩ mũvango ũũ. Aiweta kana nĩmaendee na maũvundĩsyo kwĩ amwaitũ na amũika nthĩnĩ wa mĩlati kĩvathũkany'o nĩ kana kũete myanya ya mawĩa. With Kwetu Training Center, we have been in the forefront to train people, especially youths and women. And we've been focusing in empowering them and impacting them with the trainings, which they are enabling them to develop an alternative way or alternative way of which they can gain income and sustain themselves without harming the environment. So kama shirika tumekuwa na miradi kadha wa kadha ambayo kama sasa vijana na wanawake tunawahusisha na tunawafundisha in matters financial literacy, life skill trainings na mariculture, ambayo ni mambo ambayo tunajaribu kuya impact on the young people in our area so that they can come and they can become of benefit to them. Ũu woka kavindanĩ kala matwaisye kĩkalo kĩ mwanya maovisinĩ ma ngwatanĩo ya kaunti sya kĩsũanĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa kũneenanĩsya maũndũ ma kwaĩlya mũlati ũũ na ũla wĩna kyelelo kya kũkĩlya ũtalii na kĩthĩo kuma kauntinĩ syonthe syĩ thanthatũ sya kĩsũanĩ. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ tũuma ngalĩko sya Mombasa na maũndũ ma ũtalii, nĩtũkwamba ũsemba ũthyũmũonĩ na nĩtũsyokethetye na maũvoo kauta. Ũvanga wĩsandaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. Myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyukaa. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanĩe na tiambĩ ũthũkũma. Wĩse nĩwĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩ ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Mũima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo kĩlungunĩ ya kura, nĩtw'ĩke gavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo, kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kya kunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkya ngoo nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩ mũvea mũno mwendwa mũsyaĩĩsya nũndũ wa ũkwatĩanĩa naitũ ĩngĩ nĩ Mũtongoi, na yu nĩtũkũendeea. Mũtongoi wa ũlei Raila Odinga nĩwaumya ũkany'o wa kana makomishena ana ala maleanile na mosũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ, Irene Masit, Justus Nyang'aya na Francis Wandari, maĩlĩte kũvetangwa nthĩnĩ wa myanya yoo. Raila easya kana kĩko kĩĩ kyaendeea kĩtha kĩ kya kũĩvanĩsya na kyalea kũũngama, we nũkũtwaĩĩsya ĩseso ya kũleana nakyo. I don't like things that are politically motivated. And therefore, impeachments, Kenyans, remember, politically motivated impeachment at the Senate, and this is what is being worked out. I want to urge the committee of JLAC to stand as a different committee, believing in the rule of law, fair justice, administrative justice, and we all belong in this country. In fact, the country is beginning to get together. But it looks like our friends want to take Kenyans back to the streets. Kenyans would have wanted a peaceful Christmas. But why are you doing this to our country? Cry, my beloved Kenya. We are therefore saying time is up. Let's have a panel for selecting another three commissioners of the IEBC, and let the commissioners whose term is unexpired take over IEBC. This witch hunt in parliament is intended to prevent the four commissioners, and especially the deputy chair, from taking over as provided by the law. We are here to sound a warning. No one should lie to this regime that we will sit back and watch a return of the Nyayo regime by another name. And I want to repeat, we want to warn this regime that we will not sit back and watch a return of the Nyayo regime by another name. If deepening and widening the divisions among Kenyans is what the UDA regime wants, we will only be too happy to help them along that path. The injustice being inflicted on the IEBC commissioners, if it proceeds as currently conceived, will mark the beginning of a massive pushback against the Ruto and those who think like him by the people of Kenya. We will openly and robustly lead that pushback. We call on our houses of parliament to be guarantors of the rule of law and justice in the country and stop being enablers of the constitutional revenge mission they have been deployed on against the four commissioners. The mission the National Assembly is on is actually unconstitutional. Twisonga na mbee, livoti yĩ mwanya ya ĩkundi ya kũkunĩkĩla mwĩana wa kĩsomo Malembetanĩ Regional Education Learning Initiative, RELI, yonany'a kana no kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa 100 kya amanyĩw'a aingĩ ala oyu me katĩkatĩ wa kĩlungu kya kũima kana adolescent na me masukulunĩ nĩmo mena ũlũngalu maũndũnĩ ma kĩkĩo, mĩkalĩle na ũĩ wa kũmantha maũsũngĩo ĩla maũndũ momũ mamokĩa me masukulunĩ. Ũkunĩkĩli ũngĩ wonany'a kana asyai, atongoi, na andũ ma ũthuthyo mena kĩvalũa kĩnene kũĩkĩĩthya kana nĩmatongosya ta ngelekany'o nzeo nĩ kana amanyĩw'a aa ala mekwĩana mose masomo ĩũlũ wa mĩtuo na mĩkalĩle mĩseo kuma kwoo. So it is a call for policymakers, for educators, for teachers, for parents and communities to think how we can help our learners to get these core competencies of what we are calling life skills and values. I think in this century, this 21st century, these are the most important skills. We don't know what jobs will be there in 2040. What we know is that in 2040, you'll need an adolescent or a youth who is able to think critically, who is able to have problem-solving skills, who has respect for life, who is self-aware, and who is able to work collaboratively. We are able to establish that only about 10% of our adolescents are at the highest level. And the highest level mainly is where they have to think in different ways to look for many solutions to a single problem and then pick the problem, or where they have to think about different ways of approaching a situation that is affecting you. It has aspects of, in respect, defending others. So you're not just looking at respect for yourself, but where there is conflict, how do you mediate and use reconciliatory ways to mediate a situation? So we have a long way to go. A majority of our children have started the journey, are somewhere in the journey, but they are not able to think in complex ways, are not able to resolve complex problems and issues in life. Aspects like values are acquired from the time children are born. It's not a school issue, it's a society issue. So when a child is born, they are observing, they are learning, they are listening, even though they are not talking, they are learning. So what we need to do if we have to have our children having values is first of all being a good example. Wherever you see children around you, just know that you are a blackboard for values, because they are looking at how you will respond to a situation for them to imitate, to, you know, learn from. Tũisonga na mbee, Mũsumbĩ William Ruto easya ũsakũani mũvĩtu wa ũsumbĩ waĩ masindano katĩkatĩ wa ala mekwatasya Ngai na ala mekwatasya vinya wa mũndũ, ĩndĩ ala mamwĩsĩ Ngai nĩmasindie. Ruto aneenie kanisanĩ wa Myangsung Presbyterian Church kũya nthĩ ya South Korea, na vala eandamanĩte na mũka wake Mwandu Rachel Ruto. Kavindanĩ kau, Ruto ĩngĩ nũkũlilye kanisa kũendeea kũvoya mũuo wa nthĩ syonthe. Rachel Ruto ayumya wĩtano kwa kanisa kũendeea na kũnengane ũtethyo maũndũnĩ ma kĩsomo, ũiiti, katĩ wa maũndũ angĩ. Remember our country, Kenya. Matthew 28:16 to 20 talks about the Great Commission. I was reading that you have continued to send missionaries to many parts of this country, and this particular church, as I was reading, has sent over 400 missionaries to 65 countries of the world. I know you have sent these missionaries to many countries in Africa, but I saw Kenya was missing. So I'm here this evening to say, because of the great work that you are doing, I appeal that we do the Great Commission, and we are also requesting that you bring some of these great missionaries to our great country, Kenya. And we know that when the missionaries go, and like they did in the past, they brought the gospel of our Lord Jesus Christ. They came, they built churches, and besides a church, they build a school, and besides a school, they build a hospital. I am truly, truly grateful to God that I have had an opportunity to visit the largest church I have ever seen in my life. I am reminded of the words of Matthew 6:33 that say, "Seek ye first the kingdom of God, and all things shall be added unto you." And that reminds me that even as God has given me the opportunity to be the president of Kenya, God is going to come first. As you pray for the rest of the world, remember our country, Kenya, and our continent. I am finally reminded of the words of Daniel 11:32 that say, "But those who know their God, they will do great exploits and they will be strong." In the last election, it was not just about issues of politics, it was also a referendum on those who believe in God and those who believe in men. And those who believe in God won. Tũisonga na mbee, minista wa amũika na maũndũ ma kĩmĩvaĩ vamwe na mathaũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, Onesmus Mwasya, easya kana nthĩnĩ wa ũtongoi wake nũkũĩkĩĩthya kana amũika nĩmakwatwa mbau maũndũnĩ moo. Mwasya aneena kana aineena na vilingi wa maũvoo nĩwaelesya kana nthĩnĩ wa ĩvinda yĩasa amũika nĩmethĩĩtwe maikengwa na ĩndĩ kũtũmĩwa kwa kũnengwa mawatho matakĩanĩa. O ũndũ matukũ masongete na mĩthenya kũenda, now'o ũtalo wa mũika ũendee na kwongeleka isionĩ kĩvathũkany'o yĩvo kaũntĩ ya Masakũ. Nasyo syĩko nthũku mbingĩ no siendee na ũkonany'wa na amũika, na mũno mũno ĩtina wa mina masukulu na kwĩthĩwa mate na ũndũ wa kwĩka. Minista mũveani wa mũika na mũthaũ vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, Onesmus Mwase, aineena na vilingi wa maũvoo nĩwaweta kana no nginya amũika makaendeea na ũsũvĩka, na silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩvangĩte kwĩkĩa walany'o wa ũsũvĩa amũika na kũĩkĩĩthya kana maũndũ ala mambĩĩw'a nĩmatethya amũika, na ĩngĩ kana we ũtongoesye mũvea ũũ ndesa kwĩtĩkĩla kwĩkĩa maũndũ maingĩ ala matonya ũkwama na kũlesa ũtethya mũika ũla wĩ kaũntĩnĩ ĩno ya Masakũ. Kĩĩ aweta kana no nginya isese ila syonthe syaĩlĩte ũseũvw'a sya ũtũngĩanĩa amũika nĩsyathũkũma kwa nzĩa ila syaĩlĩte, na kwĩthĩwa ũunĩko na ũtethyo mũnene kwĩ amũika ala malikĩte mĩtuonĩ mĩthũku kana ndawanĩ sya ũmila na kũmatũngĩanĩa nzĩanĩ syaw'o itonya ũmatethya. In Machakos County, ve muradi wa gender based violence care center, na nĩw'o twĩna plan wamba kũminĩĩa muradi ũsu, nĩ kana tũikambĩĩe miradi mingĩ na ĩtiwe ĩkwamĩte. Tamina kĩu, nĩtũũseũvya care centers ingĩ, care center ya kũsũvĩa andũ ala akũũ, care center ya kũ-rehabilitate andũ ala malikĩte ndawanĩ sya kũmila, nĩ kana tũ make sure mũika witũ watw'ĩka productive nthĩnĩ wa kaunti yitũ ya Masakũ. Minista Mwase nĩwaendee na ũthingĩlĩla kana amũika kavinda kaingĩ vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmethĩĩtwe maikĩlwa na kũlea ũlilikano nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o ma ũmatethya. Ĩngĩ nũkwĩthĩwa ayĩkĩa kĩthito kũĩkĩĩthya kana amũika mainaendeea na ũlwa nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o, na ĩngĩ kana nĩmakwatwa mbau nthĩnĩ wa maũndũ ma ũmaka na ma ũmanenge mawĩa vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Na nyie ta nĩ minista wa andũ ma mũika, nĩngwĩtha ndiatĩĩa mũno kwa vakuvĩ program syonthe ila syĩkũka vaa Masakũ, nĩ kana nĩ make sure partners nĩma involve youth kwa program isu, wĩthĩe nĩmakwata civic education, empowerment, na maikwata o kũndũ kũmwe direct employment. Ũu wĩũka kavindanĩ kala ene nthĩ aingĩ methĩĩtwe maikũlya kwĩthĩwa maikwatwa mbau nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kĩla mũthenya, na mũno mũno kũmakwatĩĩa nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩ-ũkwati, vala namo methĩwa maikũlya atongoi onthe kwĩthĩwa na mũamba na kũĩkĩĩthya kana maũndũ onthe ala mekĩtwe nĩ mũsumbĩ nĩmethĩwa me ũunĩko kwa amũika. Na kĩĩ kĩkatonyeka ethĩwa namo atongoi onthe ala asakũe na olote makethĩwa maikwatĩanĩa na silikalĩ nene kũtethya amũika. Kwĩanana na amwe ma amũika kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩ kana methĩawa na ũtũĩka, ĩndĩ kwĩthĩwa mate na vinya wa ĩyumĩlya makavikĩa na kũemeewa, o na amwe kũvikĩĩa na kwasya inengo syoo na myolooto kĩvathũkany'o ya maũndũ ma kĩ-mĩkalĩle. Ruto nĩmũtũngĩa mũvea mũno vyũ nĩkwĩtha we asyaĩĩsye uchumi na kũkĩlya mwene nthĩ, na sana sana aika wĩthĩle makwata mawĩa na wĩthĩle maĩkonya maaw'a. Machakos County, twĩ vala ve mheshimiwa wa Masakũ, ngavana waitũ, nditha twĩsĩ kana twĩ na wĩkwatyo kana nĩtũkwata mbesa, kana nĩtũkwata mawĩa, kana nĩtwĩtha twĩ na maendeeo nthĩnĩ wa constituency yitũ, kana nthĩnĩ wa constituency ila syonthe sya Machakos County. Na wĩsa ũka wĩthĩe ve mwana wa ĩvaa wasomea driving na ndaamina, nũndũ mbesa iyaĩ kyaũ, iyaĩ vo. Nũkũie vala ve mheshimiwa amũtongoesye kana amũtonyelelye akwate nthĩnĩ wa kyaũ, alike na ayendeea nesa, na nĩkwata license yake, ketha nĩ ngalĩ, wĩsethie sawa, e chonjo barabarani, andee kabisa. Yu nthĩnĩ wa maũndũ makonetye inengo na mathaũ, Minista Mwase aweta kana nũkwĩthĩwa aitwaĩĩsya mbee mĩlati ĩla yambĩĩw'e nĩ ũtongoi mũvĩtu wa kaũntĩ ya Masakũ, na kũĩkĩĩthya kana mĩlati yonthe ĩla yakwamie ndĩneethĩwa yĩendee na ĩkala mana ĩteũtethya amũika. Kĩvo kĩwanza kya mathaũ kya Kĩnyũi kĩla kyaeletha kĩu na ũtalo mũseo wa ene nthĩ kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ na mũno isionĩ sya Matũngũlũ. Kĩwanzanĩ kya stadium kĩtawa kya Kĩnyũi, na nĩ mũradi wambĩĩwe nĩ regime ĩla ĩnavĩtie, na wĩ in a 45% completion, na silikalĩ wa gavana Wavinya Ndeti, Mwandu Wavinya Ndeti, nũtengie mbesa nĩ kana tũminĩe mũradi ũũ. Andũ ma Kĩnyũi wĩthĩe makwatĩa vandũ va kũkuza talendi syoo, andũ ma mũika ma kũu makwatĩe vandũ va ũthaũka. Mũtongoi TV kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nzama ya mũvĩla wa maaũ vaa Kenya, FKF, nĩkomanie na ũtongoi wa ilavu ila ikwĩthĩwa syĩthaũka nthĩnĩ wa ligi ya mathaũ ma aka vaa Kenya ya Women Premier League kavindanĩ ka season ya mwaka wa 2022-2023 ĩkwĩkwatĩwa kwambĩa matukũ 3 mweinĩ wa Disemba. Ilavu ii nimanyĩthiw'e maũndũ kauta me vata ĩũlũ wa kũatĩĩa ĩvindanĩ yĩĩ maendee na kwĩyũmbanĩsya mathaũ aa ma WLP. But everyone spend money. Hata wale, na pia nyinyi understand where we are coming from. It's the disregard to the FKF constitution. Federation, kila kitu na money. We are ready, but we have also posted to the federation some challenges, especially for funding, and it is positive. I think the federation is also looking for the ways of footing and getting for us a sponsorship. So we are ready, we are set to go. These ladies have been called, but now we are happy, we are set to start the league. So we are happy, Ababu Namwamba, the CS for sports, has actually brought some lifeline for football activities in this country. So we also look forward for the Waziri, Ababu Namwamba, to also, as a government, chip in in sponsoring women football or even men, so that it could attract more fans. And we are happy as clubs being coming back to a football that is well recognized by FIFA. The teams are still training, but I trust they are ready for the season. It hasn't been easy, but at least now we can see a way forward for the new league. Na ĩndĩ mũna mũsyaĩĩsya, vau nĩtũũvika mwiso, lakini nĩngwamba kũnengelelya maũsũngĩo amwe nthĩnĩ wa mathaũ ma kũsindanĩa kĩkombe kya World Cup kũya Qatar. Timu wa Switzerland nĩwakima timu wa Cameroon mbao 1 kwa mũlũtũ. Uruguay yakima na draw ya 0 kwa 0 na timu wa South Africa, vala game katĩkatĩ wa Portugal na Ghana iendeeye, nayo game katĩkatĩ wa Brazil na Serbia iyambĩĩa saa 4 sya ũtukũ. Nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda nĩwonengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, na ĩndĩ twavika mwendonĩ wa saa 3:30 nĩtũkũka ĩngĩ nĩ kenda tũkomane.